Rwy ostad i bod eisiau neud hyn. Ar ganiad ffanfferwyr Sir y Fflint, gan hyfforddiant Aled Marshman, a wnaeth boi saxoffon yn unig godi os gwelwch yn dda, y ffanfferwyr. A dyna fe o dywyllwch y pafiliwn, yn coleiadau yn chwilio ac yn canfod boi saxoffon. Dyna fe'r gŵr ifanc yn dewed i sgwennu agorawd i'r tylwyth teg gwaith i ensemble Prif gyda Felyn. Yn ei Gristi a'i deu priodol yn cael ei gyfarch yn bynnag gan Nadia a Lydia, ddwy ferch leol o ysgol Richard Gwyn y Fflint. Llonggorchadau mawr iddo fe. Medde'r beirniad, Gareth Glyn, bod y safon yn uchel dros ben. Pob un cyfansoddiad yn glodwyw ac yn effeithiol, medda fe. Ychwanegodd Gareth Glyn bod cyfansoddiad boi saxoffon yn sefyll allan o ran gwreiddioldeb, dyfeisgarwch a chrefft. Felly'n llawn heiddiannol o'r wobr yma. Boi saxoffon, felly dyna fe. Wrth i fod yn cael ei gyfarch i'r llwyfan. Y gymrydwyaeth yn wresog yma yn Sir y Fflint. Llonggorchadau mawr iddo fe, ond pwy sgwn i yw'r prif gyfansoddwr am eleni. Rydyn ni ar ddyn clywed. Pwy yn union yw boi saxoffon? Mae'n bleser gen i gyhoeddi mae enw prif gyfansoddwr Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd Sir Fflint 2016 ydy George Dolan.